kualidade. Ema hotu sei rona ó-nia lian, foti ita liman ho lais ba leten. Jesus moris la husik ita mesak, la husik domin ne'e lakon. Todos vão ouvir a nossa voz, levantemos os braços, a pressa no ar. Jesus vive e não nos deixa sós, não mais deixaremos de amar. Olá, bin. Olá, olá. Maun. Hai. Hai. Di'ak ka lae? Di'ak ka lae, di'ak ka lae, muito bem, Eva. Ita loke edisaun ida-ne'e ho múzika furak ida. Múzika Hinu JMJ. Jornada Mundial Juventude tinan ida-ne'e ne'ebé sei akontese iha Lisboa. Lisboa. Ne'ebé, saida, versaun ne'e foin sai iha semana hirak liu ba? Versaun Tetun. Versaun Tetun, versaun Tetun, ya. Agradese loos ita ema barak ne'ebé akompaña ona vídeo ida-ne'e. Ya. Ba imi ne'ebé seidauk akompaña, link YouTube iha leten, imi bele haree. Keta haluha subscribe, like, share no comment. No múzika ida-ne'e múzika espirituál ne'ebé di'ak loos. Ya. Iha ninia liafuan ne'ebé mak hanesan motiva, sin, kontempla duni ba be tema jerál, Jornada Mundial Juventude nian. Entaun, nasaun barak halo cover ona ba múzika ida-ne'e, entaun Timor-Leste mós lakohi lakon. So, liuhusi esforsu sira, liuliu artista sira ne'ebé kanta múzika ne'e, maske sira la bá Lisboa, maibé sira oferese sira-nia tempu, sira-nia talentu atu hananu múzika ida-ne'e, sira oferese de'it ba ita. Ya. So, ba artista sira hotu, hello, iha Marvi, iha Junior, iha Chilo, iha Michelle. Michelle, iha sé tan? Lain. Be Ricardo ho Amu João, asing kan, eh? Presiza karik. Sin, tanba sira kan hananu cover ne'e. Sira na'in-rua reprezenta Komisaun Nasionál nian. No, foin sai sira hotu iha be. No, joven be sira be dancer, pokoknya kru sira hotu, Juvenal Branco ne'ebé mak edit vídeo ne'e, extraordináriu loos, maun Olívio, hanesan koordenadór ne'ebé organiza, sá? Ita-nia prosesu take video clip, lobi artista sira, be videographer, no buat sira seluk tan. Balu haluha. Maka ne'e loos ka lae, intinya, ya, intinya agradese ba ema hotu-hotu ne'ebé mak kolabora hodi realiza be video clip Jornada Mundial ida-ne'e. Entaun, imi seidauk asesu karik, keta haluha loke YouTube CNJCTL nian, haree iha ne'ebá, Timor-Leste cover Hinu Jornada Mundial Juventude Lisboa 2023. Vídeo ne'e sai furak, tanba iha ema ne'ebé mak servisu maka'as, atu halo vídeo ne'e furak. Furak. Di'ak. Evan mós iha laran to? Ha'u acting de'it. Oke. Oke, foin-sa'e Katólika Timor-Leste, mai ita hasoru malu fali iha edisaun ida-ne'e, edisaun ida-ne'e furak tebes, tanba agora daudaun ita tama ona iha, ita bele dehan katak dalan atu bá ona Lisboa. Eh? Ya. Dalan atu bá Lisboa. Sura loron de'it. Sura loron de'it ona. Ita sente katak peregrinu sira be reprezentante atu bá ne'e. Agora fuan tuku-tuku loos, exciting. Balu sei penasaran, liuliu sira ne'ebé foin primeira vez viajen atu bá tuir jornada. Ya. Entaun, edisaun ida-ne'e ita sei ko'alia fokus liu atu haree kona-ba Jornada Mundial Juventude. Nune'e, husi ita-nia konversa ida-ne'e bele lori tan informasaun barak ba joven sira. Sira. Karik tinan ida-ne'e sira labele bá partisipa, espera katak tinan tolu tan mai, sira mós hakarak atu prepara an hodi bá partisipa. Sin, kolega sira hotu, Jornada Mundial Juventude ne'e enkontru boot joven katólika sira, hamutuk ho Santu Padre no joven foin-sa'e sira hotu husi nasaun hotu-hotu. Entaun, tinan ida-ne'e iha Lisboa, depois jornada ne'e akontese tinan tolu, tinan tolu dala ida. Normalmente tinan tolu, ne'e? Mana? Tinan tolu dala ruma, rua dala ruma. Ya. Entaun, ninia be inisiadór mak São João Paulo II, momentu sei Papa hela. Ya, katuas sira-ne'e. Ne'ebé agora tinan ida-ne'e maun Jimmy ho nia ekipa sei bá hasoru fali iha ne'ebá. Ya, ne'ebé imi ne'ebé mak seidauk hetan informasaun, ou hetan ona informasaun, maibé tinan ne'e la posivel atu bá Lisboa. Hopefully tinan tolu tan mai bele tuir Jornada Mundial, ha'u rona iha Ázia. Sei iha Ázia, entaun di'ak loos. Ita besik kan. Para ita besik. Sente hanesan sei sendiri ba liu. Sin, tanba ohin orsida maun Jimmy ne'e, orsida sei esplika ba ita kona-ba be prosesu rejistrasaun sira-ne'e sebenarnya fasil hela, cuman mungkin tanba ita hakat kontinente ida ba kontinente seluk ne'e mak ita sente kustu ne'e boot loos. Anyway, Evan, ita halo aprezenta tiha. Ya. Itu konversa datang. Não, tanba excited loos, ha'u tuir ona Jornada Mundiál. Evan mós tuir, ita tuir hamutuk iha Polónia. Mana Lena mós ne'e tuir dala hira ona. Tinan ne'e, ó mak sorte tinan ne'e ó sei bá tan. Oke, entaun kolega sira aprezenta iha estúdiu iha Mana Lena, Mana Helena Souza. De Souza. Mana Helena de Souza. Hanesan Mana Lena, nu'udar, tanbasá ita konvida Mana Lena mai ne'e? Ida-ne'e mak importante loos. Tanba Mana Lena, hanesan foin-sa'e ida ne'ebé mak iha esperiénsia lubuk. Ne'ebé haksolok hela, ne'ebé joven barak ladún hatene, liuhusi podcast ida-ne'e, ami hakarak atu ke'e tuan Mana Lena nia esperiénsia. Esperiénsia, ba Jornada Mundiál dala hira ona. Sai peregrinu, sai organizadór. Karik voluntáriu mós, karik kalau hatene, ha'u mós hakarak atu rona be Mana Lena nia esperiénsia. Iha, sini. Tidak mau? Sayang. Ita iha maun Jimmy, iha Komisaun Nasionál, hanesan vise amu diretór, amu João nian, maibé iha ekipa Jornada Mundiál nian, hanesan xefe delegasaun ba Timor-Leste, peregrinus Timor nian, ba Jornada Mundiál Lisboa. Entaun, maun Jimmy sei partilla kona-ba prosesu sira, prosesu no preparasaun CNJCTL organiza foin-sa'e sira ba Jornada Mundiál. Ya. Oke. Entaun, ha'u hanoin ita hahú, dala ida tan subscribe ya. Subscribe ya, oke. Di'ak, ita hahú, maun Jimmy. Saida mak halo Santu Padre, hahú husi fundadór, Amu Papa João Paulo II, São João Paulo II, no ninia kontinuadór sira, Papa Emérito Bento XVI, no atuál agora Papa Francisco, kontinua nafatin Jornada Mundiál ne'e. No finalidade husi JMJ ne'e hakarak dehan saida ba joven sira, ba ita hotu? Di'ak. Bazeia ba istória, no bazeia ba informasaun ne'ebé ita barak haree, ita barak rona. Iha tinan 1884, iha momentu ne'ebá, Amu Papa João Paulo II nia hasai karta konvite ba foin-sa'e sira atu bá hasoru malu iha Roma, relasiona ho selebrasaun ka ita bele dehan katak Jubile Santu Redensaun ninian. Entaun, iha momentu ne'ebá, sama akontese, foin-sa'e barak mak hatama ba konvite ne'ebé Amu Papa haruka ba sira. Kuaze 300.000 ne'ebé hatama nia konvite ne'e no sira bá konsentra iha Roma ne'ebá. Entaun, hosi foin-sa'e barak ne'ebé partisipa iha sorumutuk ne'e, halo Amu Papa João Paulo II sente orgullu no sente, ita bele dehan katak hakfodak uitoan ho foin-sa'e nia prezensa. Wow, foin-sa'e barak ida hanesan ne'e. Será que foin-sa'e barak lakon sira-nia dalan, ou lakon sira-nia valór moris ninian? Será que ita ladún sura foin-sa'e sira iha sira-nia partisipasaun ativamente iha igreja? Tanba ne'e mak foin-sa'e barak mai partisipa iha eventu ida-ne'e. Entaun hosi akontesimentu ida-ne'e, ita bele katak inspira Amu Papa atu estabelese mak ikus mai ita naran Jornada Mundiál Juventude ne'e. Entaun, bazeia ba razaun ida-ne'e, iha tinan tuirmai nia konvida tan foin-sa'e sira, ida-ne'e iha eventu selebrasaun Loron Mundiál ba foin-sa'e sira, iha momentu ne'ebá. Saida mós akontese, entaun iha tinan 1985, iha ne'ebá Amu Papa estabelese ka institui Jornada Mundiál Juventude, liuhosi ka fó konfiansa ba foin-sa'e sira, krús, mak to'o agora ita lori nafatin, hanesan krús ba foin-sa'e mundiál, nune'e mós íkone Na'in Feto ninian, atu foin-sa'e sira bele hakbesik an ba Na'i Jesus liuhosi Na'in Feto. Entaun, iha símbolu rua ba Jornada Mundiál Juventude ne'e, mak primeiru krús rasik, no segundu mak íkone imajen, ka imajen Na'in Feto ninian. Ida-ne'e. Entaun hahú husi ne'ebá kedas, Ofisialmente, Jornada Mundiál Juventude ne'e akontese dahuluk iha Roma, iha tinan 1986, hafoin sai hosi Roma, bá kedas iha Buenos Aires, iha Argentina ne'ebá, i depois kontinua to'o ikus mai, agora daudaun iha tinan ida-ne'e sei akontese iha Lisboa, Portugal, tinan 2023 ne'e. Agora, nia finalidade, objetivu hosi atividade importantísimu, ka atividade presioza, ka atividade espirituál ne'e, mak ida atu foin-sa'e sira bá hamutuk iha fatin ida atu selebra, no rua, no atu simu konfiansa hosi Amu Papa rasik, nu'udar Kristu nia hasaseluk, atu kontinua misaun ne'ebé sira sei simu iha momentu ne'ebá. Ba objetivu daruak nian, mak hanesan peregrinasaun ida, hosi sira-nia fatin, hosi nasaun ketak-ketak, ba iha fatin ida. I depois objetivu ikus liu, mak atu hasoru malu nu'udar komunidade katólika ida, iha fatin ida. Agora, objetivu dahuluk, ida-ne'e ko'alia kona-ba selebrasaun no hetan konfiansa hosi Amu Papa hanesan ohin ha'u dehan tiha ona katak será que ita ladún fó konfiansa ba foin-sa'e sira? Entaun, ho sorumutu ida-ne'e, atu Amu Papa tau konfiansa ba foin-sa'e sira, atu kontinua fó sasin ka sai sasin ba misaun liuliu ba haklaken evanjellu. Ne'e primeiru, i depois segundu, kona-ba peregrinasaun. Ne'e objetivu ne'ebé di'ak ida ba foin-sa'e sira atu reflete kona-ba sira-nia dalan moris nian. Dalan ne'ebé sira la'o ona ne'e oinsá. Nia di'ak ka, la di'ak ka, se la di'ak oinsá, di'ak oinsá, oinsá mak bele halo sai di'ak liután. Ida-ne'e mak ita hanaran peregrinasaun ka ita hanaran jornada ida, atu ita reflete, atu foin-sa'e sira reflete fila fali. Agora, ida fali ida-ne'e, ikus liu mak ne'e sorumutu entre foin-sa'e sira, aleinde ne'e mós sorumutu ho Na'i Maromak iha momentu ne'ebá, tanba ida-ne'e atividade espirituál. Entaun ida-ne'e ita bele hanaran katak atividade transformativu ba foin-sa'e sira atu muda sira-nia an, sai foin-sa'e ne'ebé ativu liután, liuliu sai kolaboradór ne'ebé di'ak ba igreja ninian, atu serví ema seluk, lori ema seluk nia klamar, ao mesmo tempo sira-nia klamar mós. Salva sira-nia klamar mós. Ida-ne'e mak objetivu prinsipál iha tolu. Dala ida tan, ida, atu selebra no hetan konfiansa hosi Amu Papa rasik, rua, sai hanesan peregrinasaun ida, peregrinasaun espirituál, tolu mak atu sai hasoru malu nu'udar komunidade katólika. Entaun, istória ne'e mós la'ós dehan. Ne'e la'ós jornada rame-rame, ya? Ya, la'ós jornada ne'e atu bá vizita ka, hanesan agora mundu modernu, ita bá ne'e hanesan selfie, buat hirak-ne'e, maibé esplikasaun atu dehan katak ita bá ne'e simu misaun. Ita tenke iha target, ya, katak ita bá ne'e atu hetan buat ruma. Nune'e la'ós joven sira de'it, maibé ha'u hanoin akompaña, ya, kaben-na'in no akompaña sira be akompañadór, hanesan padre, madre sira mós presiza bá atu bá simu misaun no rona mós saida mak Amu Papa hakarak ne'e. Ya. La'ós joven sira de'it. Ya. Tanba ne'e mak iha rejistrasaun Jornada Mundiál ne'e kan sempre, ita Timor ne'e, Madalena mak akompaña tinan barak ne'e sempre iha padre no madre, bispu ne'ebé, bispu ne'ebé mak akompaña. Even kardeál, kardeál balun hola parte mós iha Jornada Mundiál ida-ne'e. Entaun, ita haree ba ida-ne'e, tinan barak ona jornada ida-ne'e eziste. Tinan ida-ne'e ba dala 36 se rasa. Sura husi Roma. Ita, Mana Lena ninia esperiénsia oinsá mak bele hola parte iha Jornada Mundiál ida-ne'e. Oke, di'ak. Ha'u-nia naran Helena, ha'u husi Osu, husi Dioseze Baucau. Oinsá ha'u bele hola parte iha Jornada Mundiál Juventude. Ha'u hatene Jornada Mundiál Juventude iha wainhira sei ko'alia, ha'u partisipa iha atividade voluntáriu balun iha ne'ebé organiza husi Arkidioseze Manila. Liuliu iha eventu ida naran Jornada Mundiál ba Família. Iha ne'ebá kuandu atu tama ba fulan tolu, fulan rua atu tama ba eventu refere, voluntáriu sira iha formasaun rutin. Liuliu iha semana ikus atu tama ba eventu nian, iha reflesaun ida ne'ebé lidera husi bispu ida naran Bispu Socrates Villegas. Iha ne'ebá, iha momentu reflesaun nia laran, iha voluntáriu sira, líder voluntáriu sira aprezenta fó sasin kona-ba sira-nia servisu voluntáriu iha nasionál no mós iha nivel internasionál nian. Depois iha reflesaun ne'e mós iha vídeo badak ne'ebé hatudu kona-ba Santu Padre João Paulo II, Papa matebian nia vizita ba nasaun-nasaun, liuliu iha eventu JMJ nian, inklui iha Manila iha tinan, anu 95. Depois iha ne'ebá ha'u sente hanesan iha reflesaun nia laran ha'u sente hanesan, ih Na'i, ha'u hakarak be tempu ida ha'u mós bele bá partisipa eventu hanesan ne'e. Depois liu tiha ida-ne'e, mai fali Timor, iha 2007, se la sala, Cruz Jovem mai vizita Timor. Komesa iha voluntáriu joven sira husi Austrália, no padre organiza no halo promosaun iha Timor, atu bá partisipa iha JMJ iha Austrália. Sentimentu ida-ne'e komesa mosu fali iha ha'u, depois ha'u tenta buka dalan no hakbesik ou email ba amu no voluntáriu sira, ha'u husu oinsá ha'u bele partisipa, nia prosesu halo nu'usá. Depois to'o ikus amu simu atu bá hamutuk ho amu nia grupu ne'ebé maioria mesak frater hotu, joven na'in-haat lima. Ami joven na'in-haat lima. Iha 2008. Oh, delapan. Nah, 2000. Tapi ita lori peregrinasaun barak, se la sala. Sin, momentu ne'ebá, ita lori peregrinu barak. 300 e tal. Sin, sin. Tanba momentu ne'ebá ita hetan sponsor husi komunidade Austrália no igreja Austrália. Ne'ebé barak. Iha mós apoiu mós husi governu ba administrasaun nian. Depois ida Austrália mak ha'u-nia esperiénsia primeiru JMJ, depois tuirmai ba Madrid no Cracóvia. Ah, entaun dala tolu. Dala tolu. Dala tolu. Sin. Ha'u foin dala ida. Ne'ebé agradese, dala ida ne'ebé grasa ne'ebé sei la haluha iha moris tomak. Mas iha Austrália ne'e ita-nia bispu, ya, ita bispu na'in-rua, Dom Alberto Ricardo da Silva ho Dom Basílio partisipa. Ya. Depois ne'e sira seidauk tuir fali. Agora CNJCTL, Amu João ho Irmaun Jimmy lobi maka'as hela para bispu sira tuir, maibé tinan ida-ne'e la konsege. Sin. Tinan ida-ne'e la konsege, karik tinan tolu tan, eh? Sin. Tinan rua, tinan tolu mai tan. Ya, rua tinan tolu mai tan. Ita fila fali ba Maun Jimmy. Ya. Oinsá CNJCTL organiza foin-sa'e reprezentante peregrinus, reprezentante bispu, oinsá organiza foin-sa'e no reprezentante bispu sira atu bá partisipa iha JMJ? Tanba iha CET, iha Konferénsia Episkopál ne'e kan ita Komisaun Nasionál Juventude mak sai hanesan sa órgaun ofisiál ida ne'ebé mak trata asuntu joven ne'e. Entaun, tinan ida-ne'e, dezde ita eziste, 2018 to'o agora, ha'u hanoin tinan ida-ne'e ita hetan konfiansa atu organiza Jornada Mundiál Juventude ofisialmente. So, oinsá? Oke. Di'ak, relasiona ho estabelesimentu Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste iha tinan 2018, ne'e atu dehan katak Komisaun Nasionál ne'e foin organiza ba dahuluk. Antes ne'e organiza husi Komisaun Juventude RJICDIL, atuál COJUCAD, sira organiza, no momentu ne'ebá barak liu sira ne'ebé bá partisipa eventu ne'e, sira ne'ebé hatene malu, koñese malu, koñese malu, hanesan hamutuk ka buka sponsor ruma, sponsor sira, kundu ruma, ne'e kosme sira ne'ebé bá partisipa eventu ne'e, por ezemplu, mak mana Nela rasik, hanesan ohin rasik partilla tiha ona. I depois, tuirmai, oinsá mak ita hatene liu kona-ba informasaun kona-ba atividade Jornada Mundiál Juventude ne'e, mak liuhusi ita-nia koneksaun ho sira iha Vatikanu ne'ebá, DLFL ka dikastériu ida iha ne'ebá, depois ita halo kontaktu ho sira, no sira mak fó diresaun, fó dalan ba ita, oinsá mak atu rejista, ka atu halo inskrisaun ba Jornada Mundiál, ka atu partisipa iha Jornada Mundiál Juventude ne'e. I depois, bazeia ba ida-ne'e, iha tinan kotuk, iha fulan Outubru, ita hetan kedas konvite kona-ba eventu Jornada Mundiál Juventude ne'e, ba halo enkontru iha Fátima, Portugal, ne'e enkontru preparatóriu, atu oinsá mak ita bele partisipa no liuliu hatene informasaun lala'ok sira hotu kona-ba atividade ne'ebé sei akontese iha Lisboa ne'ebá. Atividade Jornada Mundiál Juventude ne'e. Entaun bazeia ba ida-ne'e, bainhira ita hatene ona informasaun, ikus mai ita loke inskrisaun ba públiku, ba ema hotu, ba foin-sa'e sira ne'ebé iha interese, hakarak atu ba partisipa. Bazeia ba ida-ne'e, ita mós servisu maka'as halo sosializasaun ba iha instituisaun oioin, ba iha universidade, ba iha komisaun juventude hotu-hotu, atu nune'e sira bele hatene kona-ba eventu ne'e, no ikus mai ita konsege hetan duni foin-sa'e balu ne'ebé iha interese no hakarak, ou ne'ebé iha orsamentu natoon atu bele ba partisipa iha eventu ida-ne'e. Ida-ne'e. Oke. Entaun, servisu boot ida ba komisaun, maun Jim, tanba ne'e foin primeira vez. Depois, iha tempu ne'ebé limitadu loos. Ya, ita tinan tenke kotuk ne'e, ita foin hahú, foin hahú. Ya, ita foin hahú iha outubru, foin kotuk tinan ne'e. Ita iha tinan ida de'it ba preparasaun. No, ya, la fasil atu atu organiza. Ya, atu organiza liuliu be atu hetan peregrinu. Peregrinu. Ne'e ha'u hanoin ita hotu sente ida-ne'e hamutuk ho maun Jimmy servisu no. Ita esforsu duni, ha'u hanoin ita tama sai universidade. Ya, halo sosializasaun. Halo sosializasaun. Reitór sira, obrigada barak, oras ne'e ita-boot sira nonton hela karik. Simu ami ona ba halo sosializasaun. Ya, ida-ne'e hatudu ekipa nia sólidu, servisu hamutuk, oinsá partilla ka fahe informasaun ne'e ba foin-sa'e sira, ba ema hotu, atu ema hotu bele hatene katak atividade ne'e ka eventu ne'e importante ba foin-sa'e sira, liuliu sira-nia foin-sa'e sira-nia vida espirituál. Ya. Oke, ho prosesu sira hanesan ne'e, ita bele dehan katak estrutura loron de'it ona atu peregrinu sira-ne'e bele partisipa. Ya. Bele dehan katak hein sa'e aviaun, semo ba to'o Portugal. Mais ou menus, CJCTL hetan peregrinu na'in hira? Oke. Totál. Ya, sin, bazeia ba ita-nia sosializasaun ne'e, hanesan ha'u dehan, ikus mai ita konsege hetan foin-sa'e sira ka peregrinu sira ne'ebé hakarak duni atu ba tuir eventu ne'e. Ita konsege hetan peregrinu na'in 39 ka 39 pessoas. Agradese Maromak, sin. Ida-ne'e. Agora, hosi 39 pessoas ne'e, 30 pessoas mak ne'e hola parte iha peregrinu ofisiál. Katak sin, ida-ne'e la'o ho Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste. Ida fali, sira na'in sia, ne'e tanba hetan sponsor hosi Dioseze Sydney, hosi Austrália, mak sponsor sira, entaun sira sei ba hamutuk ho peregrinu sira iha Sydney ne'ebá. Tanba ne'e mak sai tiha peregrinu sira iha oin rua, ida mak ofisiál, ida mak ba liuhosi Austrália. Agora foin-sa'e sira-ne'e mai hosi ne'ebé, ema sira-ne'e mai hosi ne'ebé, foin-sa'e sira-ne'e mai hosi dioseze tolu, hosi Dili rasik, hosi Baucau, no mós hosi Maliana, aleinde ne'e mós hosi foin-sa'e sira rasik ne'ebé hosi sira-nia osan rasik, sira balu hosi universidade, balu estudante, balu grupu movimentu sira, sin, ida-ne'e. Aleinde ne'e mós iha foin-sa'e barak ne'ebé ba partisipa mós eventu ne'e hosi movimentu juventude sira seluk hanesan MAJIS, Ambassador, se MJS, Ambassador of Love, Jesus Youth, sira hirak ne'e. Ya. Ita dehan foin-sa'e sira de'it. Iha padre, akompañadór, padre, madre ruma ne'ebé. Ezatamente, ezatamente, sin, ne'e. Padre sira sei akompaña, no mós madre sira mós sei akompaña, frater sira mós sei akompaña foin-sa'e sira. Tanba hanesan ohin ita dehan ona katak atividade ne'e la'ós de'it ba foin-sa'e sira, maibé ba nakloke ba ema hotu-hotu ne'ebé hakarak hetan inspirasaun, ka hetan transformasaun hosi eventu importante ne'e. Entaun, graças a Deus, 39 pessoas ne'e Konta ita bele dehan pakote kompletu. Konta ho be movimentu sira. Ita bele dehan katak liu ida-ne'e. Mas Jimmy sira sei katak CNJCTL sei halibur fali movimentu sira, at least hodi hatene sira bá ho númeru hira, ka hasoru mútuu ida, ka ne'e sei iha planu ida-ne'e? Sin, sei iha planu ba ida-ne'e, molok treiinu sira-ne'e arranka ba Lisboa, ita sei konvida foin-sa'e sira husi kada movimentu sira-ne'e, no mós foin-sa'e ne'ebé reprezenta husi Komisaun Nasionál rasik, aleinde sira ne'ebé bá husi Austrália, sei bá hamutuk iha fatin ida, i depois ita sei hetan, ita bele katak missioning, ka hanesan misaun ida husi, ita konvida tiha ona kardeál, no kardeál prontu atu mai fó liafuan ka mensajen ruma ba foin-sa'e sira, oinsá atu reprezenta Timor iha eventu ida-ne'e. Entaun, ne'e 39 pessoas ne'e katak ita taka ona rejistrasaun, ne'e? Sin. Ne'e taka tiha ona. Ita ko'alia kona-ba hanesan ohin Austrália kontinua suporta nafatin ita, ne'e? Signifika iha 2008 ita hetan mós suporta husi Austrália, tinan ida-ne'e mós ita sei hetan. Entaun, relasaun amizade ne'e kontinua nafatin. Ita agradese ba Dioseze Sydney ne'ebé tinan ne'e suporta nafatin. Entaun, fila ba mana Lena, ita ko'alia kona-ba Austrália. Ita hatene katak iha JMJ iha Austrália ne'e, mana Lena iha esperiénsia ne'ebé furak, esperiénsia furak ne'ebé mana hetan no partisipa primeira vez iha ne'ebá. Entaun bele deskreve took oinsá esperiénsia furak ida-ne'e, ne'ebé mak mana la haluha iha mana nia moris. Entaun mana Lena dehan, antes ne'e ami hanoin katak selesionadu, maibé mana rasik buka esforsu, buka meius oinsá para bele partisipa duni Jornada Mundiál. Primeira vez Jornada Mundiál, no hetan kedan grasa ida ke bele kumprimenta direta Papa, Santo Padre. Papa Bento XVI. Foto iha, ita-nia foto ne'e orsida sei hatudu oinsá mana Lena nia momentu espesiál hamutuk ho Amu Papa. So, oinsá? Bele share ba. Di'ak, sempre JMJ Sydney, Austrália ne'e hanesan esperiénsia ne'ebé labele haluha iha ha'u-nia moris, ha'u kuandu tama tiha ona amu simu ona atu partisipa ho grupu amu nian ba Sydney. Depois, hela semana tolu ida karik, semana rua ida, derrepente ha'u iha Maliana, iha natar laran. Momentu ne'ebá ha'u akompaña hela embaixadór ba tuir serimónia ida ne'ebá. Ha'u simu telefone husi Padre Dionísio, Amu Divo, dehan Lena di'ak ka lae, ha'u dehan ha'u di'ak amu. Atu informa ba ita katak komisaun hili ita-boot atu reprezenta ba han hamutuk ho Santo Padre iha Sydney. Depois ha'u sente hanesan ha'u la fiar, hanesan la espera. Depois ha'u mós la iha opsaun, hanesan amu dehan la husu dehan hakarak ka lae. Momentu ne'ebá ha'u dehan, ha'u sente hanesan kontente, no mós hanesan ta'uk uitoan tanba ba programa ne'e la'ós hanesan ba kumprimenta de'it, maibé atu ba han hamutuk ho Santo Padre, hamutuk ho joven 11 seluk husi reprezenta husi kontinente hotu. Ne'ebé ha'u sente ta'uk uitoan, maibé depois ida-ne'e, depois ha'u-nia laran mós ha'u hanoin dehan ida-ne'e la'ós oportunidade ba ema hotu-hotu, se ha'u hatán lakohi. Depois, liu tiha ida-ne'e, ha'u mós bá hasoru Amu Bispu, matebian Bispu Ricardo iha Dili, depois fó konsellu ba ha'u, hotu iha Sydney, ha'u mós hasoru Bispu Dom Basílio, Bispu matebian, ha'u hato'o ha'u-nia preokupasaun ba Bispu, Bispu dehan labele ta'uk tanba ida-ne'e la'ós kompetisaun atu bá ko'alia ka hatudu talentu, maibé Papa hakarak rona ó-nia esperiénsia pesoál, ó-nia envolvimentu iha igreja. So, ida-ne'e mak konvinse ha'u, ha'u bele bá hasoru Santo Padre no almosu hamutuk ho Santo Padre ho joven sira husi nasaun sira seluk. Até tinan ida-ne'e, Jimmy. Komisaun Lisboa, harus ita hili ona ema ruma ka seidauk atu bá han ho Santo Padre? Seidauk. Seidauk. Espera. To'o tiha ona ba masa surpreza de'it. Loron ida ne'ebá, ba hili peregrinu sira ne'ebé, peregrinu sira atu bá ne'e, prepara imi-nia an de'it, keta halo imi sei hetan grasa. Hanesan derrepente de'it, telefone ba. Fó kedas tiha ona, ne'e surpreza, ne'e surpreza. Tapi ne'e grasa furak ida, iha momentu espesiál. Karik durante lunch hamutuk ne'e, han hamutuk ne'e, konsege ko'alia, halo konversa ruma ho Amu Papa? Sin, momentu ne'ebá iha moderadór, Kardinál George Pell, matebian ona. Ba ha'u-nia, kada partisipante iha oportunidade minutu 5 to'o 10 atu fahe sira-nia esperiénsia. Ba ha'u-nian, ha'u fahe kona-ba ha'u-nia esperiénsia sira voluntáriu durante sei ko'alia. No momentu ne'ebá ha'u mós hola parte iha voluntáriu ho grupu Kaben-na'in ba Kristu. Santu Padre apresia katak joven bele fó tempu ba igreja no serví Maromak. Depois iha follow up question husi Kardinál George Pell, nia husu kona-ba esperiénsia Cruz Jovem mai vizita Timor. Iha momentu ne'ebá ha'u fahe kona-ba tanba ha'u ladún ativu iha igreja momentu ne'ebá, maibé ha'u haree kuandu Cruz Jovem tesik mai parte Comoro nian, liuhusi ami-nia era, ha'u haree iha udan boot, depois iha ema barak ne'ebé akompaña, liuliu ita-nia governu, ha'u haree iha ministru, iha primeiru-ministru, iha prezidente, se la sala. Ha'u fahe sentimentu ida-ne'e ho Santu Padre, katak ita-nia governu sempre hola parte iha atividade igreja nian no ita-nia liberdade ka ukun-an ne'e, ita-nia igreja iha kontribuisaun boot ba prosesu ida-ne'e. Maun Jimmy, atividade prinsipál iha Jornada Mundiál Juventude ne'e, kada tinan hanesan ka lae, Maun Jimmy bele partilla. No planu de viajen ka itineráriu ita-nia peregrinus ba ohin grupu rua ne'e, grupu ofisiál no grupu via Austrália ne'e. Bainhira mak sira sai husi Timor no to'o fali Timor sá data? Ya. Atividade prinsipál sira ba Jornada Mundiál Juventude ne'e hanesan de'it. Primeiru mak ita hanaran Dias nas Dioceses ka pre-JMJ. Ida-ne'e foin-sa'e sira ba iha parókia ka dioseze, atu hela ne'ebá durante loron tolu ka haat ida hanesan ne'e, atu nune'e sira bele esperimenta, bele koko, bele hatene, bele sente nasaun ne'e rasik nia kultura, nia estilu de vida ne'e oinsá. I depois, tuirmai mak atividade JMJ ne'e rasik, atividade prinsipál ba iha JMJ ne'e mak misa abertura, Via Sacra, vijília, no misa finál. Ne'e la'o durante semana ida. Além de ne'e mós iha katekeze, iha festivál ba foin-sa'e sira, no iha buat seluk tan. Ya. I depois, tuirmai, kona-ba itineráriu ba peregrinu sira ne'ebé sei ba partisipa iha eventu iha Lisboa, atividade JMJ ne'e. Tanba foin-sa'e sira ne'e, ne'ebé atu ba ne'e fahe ba rua, ida mak sira ba ho ofisiál, ida sira hanesan temi tiha ona, sira ba liuhosi Austrália ka Sydney. Entaun, ba peregrinu ofisiál sira sei arranka ba Lisboa iha dia 20 de julho, Dili, Bali, Lisboa. Depois iha dia 22, to'o iha Lisboa, 22 rasik, arranka kedas ba iha Fátima. Entaun, iha Fátima sei hela ne'ebá durante loron tolu, 22 to'o 25. Entaun, saida mak sei halo ne'ebá, mak ita sei halo retiru. Retiru, além de ne'e mós, ita haree fatin santu ida-ne'e, no ita bele deskobre oinsá fatin ida-ne'e nia inspirasaun, nia santidade. Karik ita bele hetan transformasaun ruma iha Fátima ka santuáriu ne'e rasik. Depois de ida-ne'e, iha 26 to'o iha 31 de julho, ida-ne'e ita ba Dioseze Porto. Entaun, Days in Diocese ka Dias nas Dioceses ne'e sei hala'o iha Porto. Sei ba iha Porto, ya. I depois dia 1 to'o dia 6, ida-ne'e mak atividade prinsipál Jornada Mundiál Juventude ne'e rasik. Hanesan dehan ona, ne'e akontese durante semana ida-ne'e iha Agostu. I depois iha dia 9, peregrinu ofisiál to'o iha Timor. Agora tuirmai peregrinu sira ne'ebé bá liuhosi Austrália, sira sei sai iha dia 26 de julho. Sira sei bá Darwin, Darwin hafoin bá Perth. I depois iha dia 28 to'o 31, hosi Perth ba Español. I depois dia 1 to'o dia 6 Agostu, ida-ne'e sira sei partisipa iha atividade prinsipál JMJ ne'e. I depois dia 11 de Agostu, sira fila fali mai ka sira to'o iha Timor. Aleinde ne'e mós, atividade importante ne'ebé sei akontese iha Lisboa, mak iha dia 4 de Agostu, ida-ne'e sei iha sorumutuk entre timoroan sira, sorumutuk espirituál ka sorumutuk fraternál ida entre timoroan sira, ne'ebé bá, sira ne'ebé bá hosi Timor bá, no sira ne'ebé hela iha Portugal, atu mai koñese malu, partilla moris, partilla esperiénsia, esperiénsia espirituál. Sira balu sai hanesan estudante iha Portugal ne'ebá, sira balu nu'udar traballadór, atu nune'e ita bele konsola malu, ka ita bele fó forsa ba malu, iha sorumutuk ne'e iha dia 4 de Agostu. Entaun, sorumutuk ida-ne'e loke ba timoroan hotu-hotu. Ida-ne'e planu CNJCTL nian? Planu internál, atividade internál. Katak fora husi atividade JMJ. Sin, ida-ne'e inisiativa rasik hosi Komisaun Nasionál. Entaun, ita loke ba ema hotu, ba foin-sa'e sira hotu, ba públiku, ne'ebé ita konvida, sin, ita konvida foin-sa'e sira, ka maluk sira ne'ebé oras ne'e daudaun iha Portugal, husu imi hotu ita-boot sira atu mai partisipa iha sorumutuk ida-ne'e, atu nune'e ita bele kesi fila fali ita-nia fraternidade nu'udar timoroan, atu ita bele aprende ba malu ita-nia esperiénsia sira, tantu nu'udar estudante, nu'udar traballadór, ka nu'udar peregrinu ba iha eventu Jornada Mundial Juventude ida-ne'e. Oke, informasaun mais detail ne'e, joven sira ne'ebé atu bá, no sira ne'ebé la bá, hatene kona-ba atividade prinsipál Jornada Mundiál nian, no bele hatene mós ita-nia itineráriu, planu viajen, sai husi ne'e, ekipa sira ne'ebé sai husi Timor. O importante liu, ohin maun Jimmy hato'o ona konvite ba ita hotu partisipa iha Timor-Leste Youth Gathering. Sira ne'ebé iha, timoroan sira ne'ebé servisu iha Portugal. Ne'e mais detail, ninia informasaun sira iha deskrisaun YouTube nian. Oke, ita bá fali mana Lena. Iha esperiénsia lubuk ida tuir ona Sydney, ba Madrid, no iha Poland nian. Entaun, oinsá ho mana nia esperiénsia, ita bele dehan katak mana mós esperiénsia organiza hotu, eh? Ya, organiza hamutuk ho amu sira oinsá bele ba partisipa iha Madrid, iha Poland. No deskreve took esperiénsia ne'ebé mak iha ksolok, difisil sira, molok ba to'o iha jornada dala tolu ne'e. Durante ne'ebá. Durante ne'ebá. Se ha'u konta uitoan, deskulpa, mana Lena. 2016 ne'e ita bá hamutuk. Ita bá hamutuk. Ita, maibé ami bá ho grupu Magis nian, imi bá ho grupu ofisiál, imi bá grupu ofisiál. Ne'e? No momentu ne'e ha'u ladún hatene buat ruma, be ha'u hanesan tuir de'it programa. Sin, hanesan mós ha'u, nune'e mós ha'u. Ne'ebé ita agradese ba mana Lena, ne'ebé mak organiza, mana Lena, mana Vero, karik ekipa muitu lideradu husi xefe delegasaun Amu Natalino Gusmão. Gusmão. Obrigada barak, imi organiza furak loos, ami hein primavera de'it, ya, bisa leva ita bele. No liuliu, ha'u-nia momentu espesiál mana Lena karik, sira lori sira-nia rice cooker ki'ikoan ne'e. Kalau memang la iha etu to. Entaun rice cooker to ami sira-ne'e, ada ema ita hotu. Ita, kalau mana ita gosta ba dere, mana Lena nia, mana Lena, mana Vero nia odamatan para tuir ita etu. Entaun etu buka rasik. Mana, por favor. Di'ak ba JMJ tolu ne'ebé ha'u partisipa, iha Sydney, Australia, ladún involve, ladún iha knaar tanba iha paket ready. Oh, iha paket ready. Maibé memória ka kona-ba JMJ Sydney nian mak Grupu Timor fahe ba grupu barak, depois iha Days in the Diocese ne'e, sira bá vizita fatin barak, tanba iha grupu 1 to'o grupu 10 karik. Ne'ebé depois grupu sira-ne'e bá tuir iha fatin barak, balun bá iha Brisbane, balun bá Adelaide, iha Darwin, depois mak konsentra hamutuk iha main event iha Sydney. Depois iha challenge mak iha momentu ne'ebá tempu winter, ne'ebé malirin loos, ba ha'u-nia esperiénsia pesoál, dadeer-saan kuandu hariis be malirin, ruin sente atu. Sin. Depois ha'u momentu ne'ebá grupu hamutuk ho frater sira. Frater, depois amu ne'ebé hodi ami ne'e frater sira-nia mestre. Ne'ebé ami sente hanesan dixiplina tebes, depois ami fila dala ruma fila tuku 1 kalan mós molok be ne'e bá toba tenke reflesaun lai. Maibé ha'u sempre dehan ba mana Vero, mana ha'u sente hanesan be ha'u be ne'e ha'u dukur loos ne'e bá reflesaun di'ak. Be komu be maioria amu sira frater sira hanesan be tenke tuir. Depois iha JMJ iha Madrid iha 2011, husi ha'u-nia parte barak liu koordena ho main event, komisaun organizadora main event nian, no haree liu ba extension trip. Momentu ne'ebá grupu hakarak bá liu ba, depois de eventu liu ba Roma no Portugal, vizita Fátima no bá vizita São João Paulo II nia rate iha Roma. Ba Days in the Diocese nian, komu amu sira komunika tiha ho madre Carmelita sira ne'ebá, madre Romana no madre sira seluk iha ne'ebá, ne'ebé husi ne'ebá mak prepara, madre mak prepara hotu ami-nia atividade ne'ebá, tuir loloos ha'u planu atu hodi grupu ba Barcelona ou ba Santiago Compostela, komu amu sira maioria hakarak bá iha Villarrobledo, madre ne'ebé prepara ona, ne'e ami hotu bá ne'ebá. Iha Villarrobledo atividade ladún barak, maioria, normalmente ami bá vizita igreja sira, maibé buat di'ak husi ne'ebá mak ami iha fellowship ho madre timoroan sira ne'ebé halo misaun iha España. Ami kuaze semana ida hamutuk ho sira, depois amu sira mós ko'alia portugés barak, portugés hotu ne'ebé interasaun ho joven sira ne'ebá ladún iha problema. Depois challenge seluk mak ba ha'u pesoál, ha'u sente, wainhira to'o airport ha'u sente hanesan manas haka'as tiha ha'u tanba ladún, manas demais. Depois ho hahán mós ladún preparadu, ne'ebé hanesan kabun Timor ne'e kuandu han paun beibeik ladún toman. Depois iha challenge seluk mak komu iha kesalahan ho travel agency kalkula oras, ami kuaze layover iha Turki, iha Istanbul 24 jam. Sente kole iha momentu ne'ebá ha'u sente hanesan kewalahan tanba atu hodi sai amu sira mós tanba to'o kalan boot tiha ona atu komunika mai ne'e para atu muda fali oráriu mós hanesan, depois maioria deside dehan ita iha ne'e de'it ona to'o 24 jam iha aeroportu de'it. Depois kalan haree padre, madre sira toba hela iha aeroportu to'o 24 jam la hariis, depois ne'e mai fali. Depois fila husi Madrid, amu sira kontinua dehan Lena mai ita kontinua tanba barak hakarak bá, ita organiza fali ba Polándia nian. Ba Polándia ha'u sente grupu ne'ebé di'ak, depois preparasaun mós antes no hanesan ne'ebé ha'u sente ba Polándia nian ladún iha problema, buat hotu-hotu la'o di'ak, ladún iha bailansu. Ita mós sente, ne'e? Ha'u mós sente, ha'u mós sente. Hanesan buat hotu preparadu tiha ona. Momentu ita tuir mós entaun esperiénsia ka. Haree mana sira-nia maneira atu organiza ida-ne'e mak sai hanesan referénsia ba ami, depois ami partilla mós ba maun Jimmy sira, ho ekipa. Mas ita hakarak atu prepara buat ne'ebé di'ak ba ita peregrinu sira. Entaun, Maun Jimmy, hanesan mana Lena halo kontaktu ho Main Event sira, ha'u hatene katak neste momentu jornada ne'e, Maun Jimmy mak halo kontaktu. So, além de Komisaun Jornada Mundiál Lisboa, Maun Jimmy halo mós kontaktu ho sé? Ya. Sin, ita halo kontaktu ho sira liuliu sira komisaun organizadora iha Lisboa ne'ebá, ita mós halo kontaktu ho padre balu ne'ebé responsabiliza ba foin-sa'e sira iha Vatikanu ne'ebá. Husu informasaun hosi sira kona-ba eventu ne'e, husu mós sira-nia sponsor, sira-nia ajuda. Ita husu mós karik oinsá sira bele ajuda ita tantu orsamentu ka, informasaun ka, sira hirak ne'e. Ha'u hanoin de'it. Oinsá ita husi nasaun ida ba nasaun ida, klaru, tenke kontaktu embaixada sira, ne'e? Tenke kontaktu sira oinsá, liuliu liga ba preparasaun. Oke, di'ak, sin. Sin, relasiona ho ne'e, klaru ke tanba ita atu ba nasaun ida, ita presiza halo kontaktu ema ruma ne'ebé iha liuliu timoroan rasik, atu nune'e sira bele fó informasaun detallu ba ita, atu nune'e ita bele iha ideia saida mak ita sei halo iha nasaun liuliu iha Lisboa. Entaun ita halo kontaktu ho, além de ohin ha'u temi sira komisaun organizadora, sira Vatikanu ne'ebá atu fó informasaun ba sira kona-ba saida mak sei akontese iha Lisboa. Ita mós halo kontaktu ka husu tulun, husu ajuda embaixada iha Portugal, iha Timor nia rasik. Entaun ita halo kontaktu ho embaixadora Timor-Leste nian iha Portugal ne'ebá, Señora Isabel, no mós maun Leo Vigílio, nu'udar xefe ba estudante sira iha Lisboa ne'ebá. Ita husu sira-nia ajuda no sira ema laran luak tebes, sira tulun ita, fó dalan ba ita, buka informasaun, liuliu kona-ba oinsá mak ita bele hela iha Portugal ne'e ho di'ak, oinsá ita-nia transporte husi fatin ida ba fatin ida, ema nia kultura, ema nia moris oinsá, bainhira ita bá hela iha família, oinsá mak ita bele konvive di'ak ho família ne'ebé ita bá hela hamutuk ba ne'e, buat hirak ne'e. Nune'e mós estudante balu ne'ebé tulun mós fahe informasaun ba ita relasiona ho atividade tomak ne'ebé sei akontese to'o iha Lisboa, to'o Lisboa ba Fátima, Fátima ba Porto, depois fila fali mai Lisboa, to'o fila mai Timor. Entaun ita halo kontaktu ho ema hirak ne'e atu nune'e bele fó dalan ba ita, bele informa ita saida mak sei akontese relasiona ho atividade. Ko'alia kona-ba challenge, ohin mana Lena iha challenge, no fiar ekipa mós tenke iha hasoru dezafiu. Karik maun Jimmy bele share mai ita dezafiu saida mak CNJCT hasoru, hahú husi kera husi prosesu komunikasaun ho Vatikanu, liuliu rejistrasaun, preparasaun peregrinu sira, to'o agora, to'o hein ita atu bá. To'o finalmente ita hetan duni be 39 peregrinu. Ya. Klaru ke atividade ida sempre mai ho nia dezafiu, maibé agradese ba Na'i Maromak tanba ita barak mak partisipa ona iha eventu ne'e, entaun hatene oinsá nia prosesu. Só ke dezafiu ne'ebé ita hasoru mak liuliu relasiona ho billete de aviaun, tanba sá mak ha'u dehan katak ne'e sai hanesan dezafiu. Tanba la fasil atu hetan peregrinu sira ne'ebé atu bá tuir iha eventu ne'e. Além de ne'e mós dezafiu boot ne'ebé ita hasoru mak relasiona ho pasaporte rasik iha Timor, susar atu hetan. Loloos ne'e foin-sa'e barak hakarak bá partisipa. Maibé foin-sa'e barak, no mós madre sira, amu sira, ema barak hakarak bá partisipa iha eventu ne'e. Maibé tanba pasaporte la iha, ou pasaporte mate la bele estende, entaun ida-ne'e sai hanesan dezafiu ba ami mós, ba ita nu'udar Komisaun Nasionál organiza eventu ida-ne'e. Entaun ida-ne'e sai hanesan dezafiu boot ba ita. Seluk husi ne'e, hanesan halo sosializasaun, ne'e atu dezafiu ki'ik-ki'ik sira ne'ebé ita hasoru, maibé ida-ne'e normál. Hanesan dezafiu boot liu mak ida billete de aviaun ne'e tanba ida tan tanba karu, no ida seluk tanba ita pasaporte la iha. Ne'e mak impede ka la fó dalan ba foin-sa'e barak atu partisipa iha eventu ne'e. Tinan ne'e tuir loos ha'u rona ita hetan suporta barak. Ya. Hetan apoiu barak husi mana Lena, hetan apoiu barak husi governu mós apoia, igreja, mós parseiru sira iha rai-laran rai-liur, CNJCT nian. Só ke memang problema boot mak pasaporte. Pasaporte ida-ne'e mak sai dezafiu boot, no presu hanesan Jibu dehan. But okay, keep sira ba tinan oin, tinan tolu tan. Depois, ida-ne'e kan maun Jibu nia Jornada Mundiál ba dahuluk. Ya. Ohin rona mana Lena nia esperiénsia sira. So, espetasaun saida mak maun Jibu hein husi Jornada Mundiál? Ya. Ya. Primeira vez Jornada Mundiál. Di'ak, bazeia ba tema jerál ne'ebé iha ba eventu importante ida-ne'e, mak Maria hamriik ba ho lalais. Entaun espera katak ho tema ida-ne'e bele transforma ha'u-nia fuan, liuliu ha'u-nia an, bazeia ba vizaun ne'ebé iha, atu nune'e ha'u bele hala'o ha'u-nia misaun ne'e ho di'ak, ho inspirasaun ne'e, espera katak ida-ne'e sei toka ha'u-nia an, toka ha'u-nia fuan, atu nune'e bainhira fila mai karik bele habelar liután inspirasaun ka transformasaun ne'ebé ha'u hetan iha eventu importante ida-ne'e. Oke. Fila fali ba mana Lena. Ho esperiénsia hirak ne'ebé ha'u partisipa ona JMJ dala tolu. Ida ne'ebé loos mak mana sente katak ida-ne'e esperiénsia ne'ebé furak liu no di'ak liu ba mana nia moris? Ba JMJ sira ne'ebé ha'u partisipa, ha'u sente ida ne'ebé kona liu ha'u-nia laran mak Jornada Mundiál iha Cracóvia, iha Polándia. Ha'u aprende buat barak hanesan voluntáriu organiza, no mós hanesan peregrinu ha'u deskobre buat lubuk ida iha ne'ebá. Liuliu grupu Timor nian, ita hetan apoiu ka simu husi dioseze tolu, iha parókia tolu husi dioseze tolu. Primeira iha parókia ida iha Warsaw. Atu tama ba semana rua, semana tolu, no grupu deside hakarak liu lai ba Warsaw. Depois ho orsamentu ne'ebé natoon pas-pas, ha'u hanoin ha'u buka dalan fali liuhusi kolega balun dehan karik bele halo koneksaun ha'u ho parókia balun ou dioseze iha Warsaw. Depois de halo kontaktu naruk, hetan kontaktu duni ho parókia ida iha Warsaw. Iha ne'ebá kuaze sira apoiu grupu Timor ba host partisipante husi Timor. No to'o iha ikus, sira mai agradese dehan obrigada ba prezensa grupu Timor nian tanba ho ita-boot sira-nia prezensa, ami bele iha oportunidade atu serví Maromak no halo kontribuisaun ba eventu ida-ne'e, liuliu ida ne'ebé host iha ami-nia rain, Santo Padre João Paulo II nia rain. Depois iha Warsaw mós ha'u esperiénsia haree família ida ho bebé ho fulan 6, akompaña grupu Timor husi Warsaw ba to'o iha fatin ida naran Black Madonna, ba mós Santa Faustina nia hela fatin. Bebé-oan ne'e sente hanesan semangat loos ho nia família to'o kalan boot, ba grupu to'o tiha iha fatin mak foin fila. Segundu mak iha Days in the Diocese iha ita Timor, ita hili dioseze ida iha área fronteira iha Ukraine ho Polándia nian. Iha ne'ebá ami bá vizita fatin barak, buat ne'ebé touch liu mak ekipa voluntáriu ne'e sira ne'ebé teenager, SMA oan sira, sira ne'ebé ho semangat ne'ebé ne'e loos akompaña grupu Timor, sira iha formadu, esperiénsia voluntáriu ne'ebé di'ak. Depois iha komunidade ne'ebá iha sira-nia laran di'ak, sira-nia be, durante iha ne'ebá ne'e sira fó sira-nia hotel ba grupu Timor hodi matabixu, han meiudia, penginapan sira-ne'e fó tomak ba grupu hodi hela durante semana tomak. Ikus liu iha Krakow, iha dioseze Krakow, Timor hela iha parókia ida naran Zidu. Iha ne'ebá buat ne'ebé ha'u sente kona loos ha'u-nia laran mak família ida. Ninia pai, ninia oan mak lidera ba grupu voluntáriu ne'e. Ninia aman, ninia amá, ninia alin nia doben, ninia doben, sira voluntáriu full time ba eventu ne'e. Haree, iha momentu ne'ebá Timor ho grupu Brazil mak hela hamutuk. Buat seluk ne'ebé ha'u deskobre husi ne'ebá mak voluntáriu ne'e servisu hanesan atu ba 24 jam, sira toba oras ne'ebé limita tebes. Iha dala ida, ami enkontru ka tuku 1 ho balun madrugada, maun Jimmy be sei prepara ba kuandu reprezentante. Depois, enkontru hotu tiha, normalmente voluntáriu sira sei iha halo evaluasaun molok ba toba. Dadeer-saan tuku 5 madrugada de'it ha'u simu fali telefone ona, dehan mai lalais lai tanba iha informasaun. Ha'u tesik ba tanba iha momentu ne'ebá Timor planu atu ba vizita concentration camp. Iha ne'ebá, maibé tanba oráriu hanesan ho Santu Padre nian, komu seguransa la fó atu ba oras ne'ebé hanesan. Ne'ebé ba ha'u-nia laran ha'u sente hanesan sira toba oras ida rua de'it, dadeer-saan de'it sira iha fali ona. Depois iha Giduf mós ha'u esperiénsia iha via ida, dadeer-dadeer peregrinu ami hela hanesan ne'e, depois ba han ne'e liu fatin dook uitoan fali konsentra. Depois tia ne'e sempre prepara, nia fa'an hela ai-fuan iha loja, sempre prepara ai-fuan ne'e tau iha plástiku para fó ba peregrinu sira. Depois iha dalan ba misa ikus nian no visit, buat ida ne'ebé halo ha'u lembra fali ha'u-nia memória uluk sei ki'ik, iha kayaknya 90-an ba kraik, iha lori Nossa Senhora Aitara Haleu. Ha'u la partisipa maibé ba ha'u-nia rain, ha'u deskobre ema tau bee, tau pisang goreng, tau fehuk da'an iha uma oin atu. Buat ne'e ha'u haree iha, ha'u haree fali iha Polándia, momentu la'o ba fatin Vizil nian. Ha'u haree ne'ebá. So, ba ha'u Jornada Mundiál ne'e ha'u sente hanesan atu, além de renova ita-nia fiar, ha'u mós deskobre katak ema nia laran di'ak kontribuisaun ba eventu ida-ne'e, ita bele aprende barak husi sira. Esperiénsia furak, ya. Konta la hotu, mana? Konta la hotu. Maksudnya, ha'u rona kuaze ida ne'ebé be atividade padat, ya. Ne'e kuaze iha DID, ya. Days in the Diocese. Kuandu Jornada Mundiál, ya, mana ladún be, ladún be full, ya. Tuir loloos full, só ke ita depende ita grupu la rejistu tanba iha barak liu mak iha main event ne'e tanba iha gathering oioin, iha Asian Youth Gathering, iha Mavis Gathering, depois iha atividade, workshop ka seminar seluk ho speaker sira ne'ebé famozu, konsertu ho banda muzikál kristaun nian ne'ebé ne'e, ita la iha tempu atu hola parte hotu tanba atividade padat loos. Depois iha main event tenke fokus ida ho Santu Padre nian ne'e. Di'ak, maun Jimmy, karik momentu aproveita podcast ida-ne'e, maun Jimmy hakarak say thank you ba ita-nia benfeitór sira, ba ita-nia doadór, ka ema sé de'it ne'ebé mak tulun CNJCTL ba atu be make it happen, peregrinasaun timoroan ba Lisboa. Di'ak. Hosi Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, relasiona ho Jornada Mundiál Juventude Mundiál, Jornada Mundiál Juventude ne'ebé sei akontese iha Lisboa ne'e, hakarak hato'o agradesimentu wa'in tebes, liuliu ba igreja, liuhusi SED, bispu sira nia apoiu. Agradese ba bispu na'in-tolu nia apoiu, ita-boot sira apoiu ami tebetebes. Ho ita-boot sira-nia korajen, motivasaun, inspirasaun, liuliu suporta, ikus mai ita bele to'o iha momentu hein de'it atu ba partisipa eventu ida-ne'e. Tuirmai ita mós agradese ba governu liuhusi SJD atuál, Ministériu Arte, Kultura, Juventude no Desportu, ba sekretáriu liuliu ba maun Abraão, ninia no mós ekipa ninia laran luak, ba governu nia laran luak, ba apoiu ona ami, atu ami bele sente kmaan, liuliu bele hetan orsamentu husi governu, hodi bele ba partisipa iha eventu ida-ne'e. Tuirmai, ami mós agradese ba Madre Teresa Nogueira, hosi Kongregasaun Relijioza Sagrado Coração de Maria, iha Portugal, ne'ebé apoia mós ami orsamentu, atu nune'e bele fasilita ami-nia viajen durante ami iha Lisboa. Ami agradese mós ba Arkidioseze Sydney, ne'ebé sponsor mós ami-nia foin-sa'e na'in-sia, hanesan ohin temi tiha ona, ne'ebé sei bá hamutuk ho peregrinu sira iha Sydney ne'ebá. So using this opportunity, we National Catholic Commission of Timor-Leste would like to say thank you to Sydney Archdiocese for your sponsorship, and in the end, nine of our pilgrims will be able to attend this important event in Lisbon. Once again, we are grateful for your help, for your sponsor. Tuirmai ita agradese mós ba Embaixadora Timor iha Portugal, Señora Isabel Guterres, no nia ofisiál sira iha embaixada iha Portugal ne'ebá, ba ita-boot sira-nia tulun no apoiu tomak. Ita mós agradese ba Asosiasaun Estudante Timoroan iha Évora, ka iha Portugal, ita bele dehan, ne'ebé lidera husi maun Leovigildo Hornai ka maun Leo rasik, no mós alin estudante sira ne'ebé konsege tulun ona ami, liuliu alin Letícia, alin Herman, no alin sira seluk. Ita mós agradese ba reitór sira hosi universidade iha Timor, ne'ebé simu ona ami-nia ekipa, liuliu durante halo sosializasaun kona-ba eventu JMJ ne'e rasik. Ita mós agradese ba diretór sira hotu hosi Komisaun Dioseze tolu, Baucau, Dili, no Maliana. Agradese ba amu na'in-tolu nia apoiu espirituál, forsa ba ami, organiza no implementa, realiza atividade ida-ne'e. Ikus liu, ita agradese ba grupu dansa Timor Furak, ne'ebé lidera husi maun Olívio no alin sira, ne'ebé mai hanorin ona ekipa kona-ba dansa kultura ninian, ne'ebé sei lori ba hatudu iha Lisboa atu ema ka foin-sa'e sira seluk hosi nasaun seluk bele hatene ita-nia kultura. Agradese ba ida-ne'e, no ikus liu agradese ba ema hotu-hotu, ba ita-boot sira hotu nia kontribuisaun, tantu materiál no mós espirituál. Obrigadu ba ita-boot sira hotu. Iha Marlena, iha karik mensajen ka motivasaun ruma ba joven sira? Di'ak, primeiru ba joven sira ne'ebé oras ne'e pakin hela ou prepara an hela atu ba partisipa. Ida-ne'e JMJ hanesan oportunidade ne'ebé di'ak tebes ba ita-boot sira atu aprende, observa, no sei iha eventu kriatividade barak ne'ebé akontese iha ne'ebá, sei iha pameran, sei iha gathering oioin, prontu atu partisipa, kuidadu an para fit nafatin no enjoy, maibé tenke tau iha neon katak ita bá reprezenta ita-nia uma-kreda no ita-nia nasaun. Ba joven sira ne'ebé oras ne'e seidauk iha oportunidade ka ba oin mai atu partisipa, eventu ida-ne'e eventu ne'ebé fleksibel tebes ba ita atu renova ita-nia fiar, ne'ebé organizadu tebes, ita bele liuhusi ita-nia komisaun, bele mós organiza an mesak ba partisipa, iha ema barak ne'ebé servisu iha komisaun ne'ebé bele apoiu ita. So esforsu atu loron ida ita-boot sira bele esperiénsia atividade importante ida-ne'e. Ohin maun Jimmy agradese grupu sira, ha'u mós hakarak aproveita agradese ema laran di'ak hotu ne'ebé apoiu ona JMJ sira iha pasadu, liuliu ba governu Timor-Leste, iha kada eventu, kada JMJ ne'ebé Timor partisipa, sempre uitoan ka barak, governu sempre fó apoiu, no mós ba Avó Nana, ne'ebé iha momentu, iha eventu JMJ, apoiu ami-nia grupu, iha grupu hakarak atu liu ba vizita Nossa Senhora Milagroso iha Checo, no mós iha Lourdes, Avó Nana apoiu hodi bele realiza grupu nia hakarak ida-ne'e. Dala ida tan, obrigada. Ikus liu, ba ita-boot sira laran luak hotu, Nai Maromak sei rekompensa, ami mós reza ba ita-boot sira, atu nune'e Maromak haraik grasa no bensaun wa'in, liuliu durante ami-nia partisipasaun iha Lisboa. Espera katak ho orasaun ne'ebé ami tatoli, ita-boot sira bele simu iha ita-boot sira-nia moris loroloron nian. Ba ita-boot sira hotu ne'ebé apoiu ona, ha'u hakarak dehan katak eventu ida-ne'e, ema ne'ebé kontribui ba susesu ba eventu ida-ne'e, husi mundu tomak sempre reza, no mós Santu Padre mós iha intensaun espesiál ba ita-boot sira katak ita-boot sira mak eroi ba susesu ba eventu ida-ne'e. Tan ne'e, obrigadu barak. Aproveita YouTube podcast entaun agradese sira ne'e, memang ema di'ak sira ne'e, oke, eroi ita sira ne'e, ema no ha'u. Agora maun Jimmy, tanba ne'e tinan ne'e mós maun Lena sei bá, sei bá tan? Sin. Entaun bá hasoru malu iha ne'ebá. Sin, hasoru malu iha Lisboa. Ya. I agradese mós ba kolega sira ne'ebé servisu hamutuk iha JMJ sira iha, tama ekipa iha JMJ sira, ba Padre Dionísio, ba Padre Angelo Salsina, ba Padre John Hare, Amu Júlio, Mana Vero, Mana Erwin, no ekipa tomak ne'ebé kolabora hodi servisu hamutuk ba susesu ba partisipasaun Timor nian. Padre Natalino Gusmão, deskulpa. Ya, ekipa sira ne'ebé mana temi ne'e, la barak mas ida rua sei nafatin akompaña fó backing hela ba ami, bainhira ami hahú set, be, loos ka lae maun Jimmy? Ya. To'o hahú be set komisaun ka ekipa ba Jornada Mundiál nian ami sempre, hanesan ami muitu ami konvida mós mana sira atu mai fahe esperiénsia ba ami. Oke, entaun, hanesan ko'alia barak. Ya. Maibé di'ak, maibé di'ak tanba oportunidade ida atu ita bele partilla di'ak liután kona-ba Jornada Mundiál. No nia prosesu sira, iha mós ema laran di'ak, laran luak ne'ebé mak tulun ona atu eventu ne'e. No liuliu bele loke oportunidade atu joven sira ne'ebé la iha kbiit atu bele hola parte iha Jornada Mundiál ne'e, ho tulun ne'ebé mak iha, sira bele bá sente grasa husi Jornada Mundiál ida-ne'e. So, bom susesu ba ekipa lideradu husi maun Jimmy, Evan, ne'ebé sei bá liuhusi Austrália, mana Lena, all the best ba preparasaun sira hotu, Na'i Maromak akompaña, karik buat balu sei falta, ita fiar, Na'i Maromak sempre pontuál, ya, sempre pontuál, entaun ita fiar, ida ne'ebé, Na'i bele halo ida ne'ebé imposivel sai posivel. Entaun, ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, obrigada barak ba prezensa iha podcast ida-ne'e, maun Jimmy, mana Lena. No ba peregrinu sira hotu, boa preparasaun, prepara didi'ak imi-nia an, atu sente no koko Na'i Maromak nia di'ak, liuhusi Jornada Mundial Juventude iha Lisboa tinan ida-ne'e. Entaun, husi estúdiu Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, ami na'in-haat no ekipa kru podcast nian, hato'o obrigada barak no hasees an husi imi-nia oin. Até edisaun tuirmai, no goodbye. Obrigadu. Viva, viva Jesus, foin-sa'e nia mestre, foin-sa'e nia dalan, foin-sa'e nia lia-loos, foin-sa'e nia moris. Konversa kualidade.